Kidam tang matijong ni phaing ko rai si arni la khaing ko ratrok Duarbaguri constituency ke parlo diring karbiang long arat anparta ronga saratum anpen chingrum si nona matki diring habara long town parlo pon long lelang lapen pekpon thek thepusi lamthi chipaklang pon Karbiang long along town ke parlo ponji mate town committee ke sengpon lapen town ke doko ke majokta ningarong thepika lamlo bonta la solong diring kajiranga karbiang long angkang pialong Thangnat Council pen kaching thoramo abar sai ki tangpon pe mate ki pangkhre bia jok ke damtang ni phaing ko rai si arni diring mai ahongjai a hemalong rongner kep arong asar lapen diring arata tumpen chingbai chingsai si kaching thoramo lapen town ke pa dolong kopi ko sona sai ke joy ki pen ke longnang ji malam che than pon renti athe town ke parlo along ke nangji ason health facilities hospital doctor nurse dovai mesen donangji lapen educational facilities school mesen teacher mesen donangji lapen transport facilities avela athe tuwar pian kidam dera phanta avar sai avela anparta marketing facilities avela mithangadim chojor chulang mithangalong avela lapen tong sikot pen tangka kache olai de jia phan banking facilities avela lason thak thaksi taunalong kinang jia son an ladak diring kajiranga karbianglong along abedet langapot nonamat dolamara pen anparta council pen taunang ki bikok jipuke diring kajiranga kedo karbiarat anparta ronga sara hin pen tami chedon dun thek thepusi labang somai along pen lamthi chepaklang pon Perang ke chunthong sar rohang saran ta dulo lesni tum diring along ahawar matke non pinia meeting along ke perai pon ateng bangke ni tum non matke town mate Rongsopi ke doia bang phanke ni tum chedon delang pusi bang putin arat mate bang putin rong sar bape mukhyar tuma alama kilong pen ni tum pini arni bangke la Rongsopi ke biya puthak bangke chedon delang pusi ni tum mai long pini ke chun pon ni tum along mane da communication thangka avelang lapen tuwar pen chenglok lapen hithi borwa anparta medical ado dawai kadu setameni tumlong akenang sot akenang sot lanparta logachari education amu setameni tumlong kepa piglang la sila hai hui ni tum chewan lang lapen lahai communication lahai ani tuma hormone ni tuma Kecari pencenglok hospital pencenglok lahai ni tuma ria dering ria long mana do agency ni tuma mu visi matha pani tahun dalam thake nanti labang so tahun punale tum andar aja mah manten nale tum dak diring mana mini tahun pu aja lo nale tum fan ke parloji pu ke labang ke dolomora pensi paru ponji pu son si ni tuma dilong la si no ke ni tum dun thek thelang pu si dagarong sar tum penchenglok kado vi mukhar tum pen chedon pon Diring pen Thompson terang report KTV News